Iya. Ikan ikan jangan dimatiin. Jangan dimatiin. Iya, jangan. Kalau pertarungan mah emang gampang. Iya. Ya udah, setuju Bang. Saya mau nyampe kali bukan berarti mau menggotong tenda, bukan berarti mau bikin rusuh tempat. Saya datang kemari yang pasti atas meja dibungkus plastik, atas plastik saya kasih sampai emang sengaja nyari rotasi dan saya bikin fisik biar orang kampung sini pada tahu kalau Bang Misbah amatnya babinya termasuk aja loah mau nyampe. Ini mah ngomong aneh. Eh bang, rumah kita kan rumah tanya pakai kawat jangan bersih. Abang dari mana mau kemana lo dari kampung kudu bersih. Ya bang, ya kalau nyampe di tempat kudu permisi, kalau saya tidak makan seputar di kampung keramat, artinya yang pakai roti, saya akan rombongan datang dengan segala hormat, mau terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dikit tuh nyautin, Ya lagi. Udah kampung sono. Ini tadi banyak, terus lagi. Lagi kita udah lunas. Udah lunas dulu ya? Udah lunas. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kita. Eh bang, ke kampung keramat jangan lupa di korban makan cabai di bolani. Hormat abang udah saya terima, latar belakang mau nyampe kemari. Abang kalau udah lihat rombongan begitu udah pasti pucat banget sih, Mas, kemana ya sih? Wah, apa TikTok gua nih? Buka nih, orang kampung. Itu udah kalau gitu. Kalau abang tanya saya mau ngapain nyampe kemari bang, kalau saya bilang kalau bukan kelapa buah, kalau mungkin saya petik yang namanya buah kenari. Kalau bukan lantaran anak perawan, kalau mungkin Bang Tisna menyambar dia nyampe kemari. Anak perawan. Anak perawan kan? Siapa namanya? Ya kalau bukan janda terus ngapain kali? Siapa namanya? Namanya Rani. Siapa? Rani. Lari. Rani. Lari. Duduk aja ngomong duduk. Duduk aja ngomong duduk. Nggak bisa ngomong Rani. Coba dong. Lari. Rani. Lari. Nih, tinggal bisa nih. Tuh kan, sama duduk. Bang, kagak salah abang ke pasar kenari, tapi jangan lupa main rumah sakit. Kagak salah abang nyampe kemari. Itu saya yang orang yang punya. Buset, baru udah punya. Udah punya, Mas. Terusin. Terusin ya nih. Terusin. Ini sadar kita langsung Mas, ya sama. Mau patahin bang yo. Kagak berantem dulu, tenang aja, yang berantem ada. Emang kata Bang Misbah bilang jeruk kuburan Cina, kuburan Islam saya ngajiin. Biar kata mati bekalan tanah, tetep nyari anak perawan bakal Bang Misbah jadiin. Bang bisa jadiin. Bakal jadiin bang. Bang, burung duri terbang ke awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Kalau emang dia kemarin antara anak perawan, emang dia buang apa kali jaga? Buset, Mas masih ditanya lagi sama Bang ya? Lu kagak tahu dulu titik kalah nih. Lah gua nggak mau kalah. Kagak mau Gua kalah. dibayar sama juragan gua 3,5 juta. Bersama gua. Kali gitu doang. Iya. Emang burung duri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampungan Kembar sono bukan kagak ada perawan cakep, tapi lantaran Bang Misbah sama Polani kita nyuruh nyangkut di hati. Nyangkut di hati. Itu pasti. Itu masih panang bro dulu, panas gini tuh. Minum obratin. Obratin. Minum obratin. Paracetamol, paracetamol, panas ya men? Apa lagi? Apa lagi? Tanya tuh, coba. Saya biasa panggil laki, dikasih panggil cewek, saya bingung. Udah kasih coba aja, coba coba. Oh begitu bang? Ya iya boleh masuk aja nih. Lah, enak aja lu masuk aja. Lah, Bang, mangga, mangga. Mulut lu mau busuk. Mangga busuk. Mangga busuk di pinggir apa? Pohon tebu banyak seratnya. Berkata masuk soal gampang, tapi lu menuju dulu syarat-syaratnya. nyampe kemarin udah pakai syarat. Udah ada syarat. Eh bang, asal abang tahu saya berkawan orang yang namanya syarat bang. Pusat tiga mati lagi. Di bawah abang bisa lihat ada roti buaya, ada dodol, ada wajik, ada uli, dan masih banyak lagi yang lainnya. Oh gitu. Termasuk dandang saya bawain bang. Dadang, ada. Dandang saya bawain bukan apa-apa bang. Kalau kata nenek-nenek bilang anak gua kawin boro-boro apa dandang gua bakal dibawain. Takut jadi omongan, takut jadi perkataan. Istilah dagang itu kan rumah tangga dalam jadi isi beras, beras makanan kita diisi kinclong, walaupun zaman sekarang kalau isi kinclong biasanya sudah hilang, diganti sama duit, duit harta kita ditutup kain hitam, dipikir kain panjang, kain hitam adalah kalau udah berumah tangga suami istri bes, kalau ada yang namanya salah-salah dikit, jangankan orang tua saudara tetangga kagak boleh tahu, makanya dadang ditutupnya kain hitam, diikat sama kain panjang-panjang sebelah, kain panjang sebelah, yang paling panjang itu laki, bini harus ngikutin sama kata laki, begitu, ya, yang wajib yuk. Jago Iya. dia. Orang iya, besok. Jago dia biar tua-tua begini, jelek-jelek begini tahu ya. Guru sejarah ini dia. Kalau sejarah berarti sekarang ada lagi yang menghormati selain guru, orang tua, mertua. Ya. Itu buat laki-laki, kalau buat perempuan selain guru, orang tua, mertua, suami harus juga menghormatin. Itu begitu. Sebab perempuan zaman sekarang baru-baru apa yang dikasih sama Tuhan ini dihilangin? Saya tahu. Dikasih sama Tuhan alis engkrok ganti lagi. Tuh, Tuhan kasih ini lagi. Ya begitu. Lanjut. Jadi kayaknya Tua-tua begini tahu ya. mau yang mana, mau kampus yang mana nih? Emang kalau kata abang bilang saya masuk kudu ada syaratnya, supir kuasi namanya Usin siang-siang dia jalanin. Perkara salah satu abang sebutin, nyari abang minta apa? Bagus bawain. Ada belakang no. Mana? No, wajib marah ya dong. Boy. Nenek, anak legging. Lepakan ini pokoknya habis ini wajib marah ke seluruh depan, udah tahu. Oh gitu bang. Ya, Bang, udah uping dari Tangerang jadi bimata sambil mencari menantu lu pasang kuping ya tenang. Tapi dulu punya bang itu. berkahi. Berai. Oh, jadi kalau dihabisin kalau mau masuk kudu berkahi dulu. Lu berantem dulu bang. Ayo bang, asal abang tahu dalamnya kali semalam banyak batu jalan yang licin, berapa banyak abang punya jagoan? Taruh depan saya sedikit. Ngobrol lu. Neng, Kan cuma saya harus tidak bener gerak. nih, jagoan gua. Jagoan gua kan pegang-pegang aja lu. Makasih. Jagoan gua. Udah tua, udah tua. Eh, jagoan gua. Udah tentu kuat, udah kuat. Yang kemarin main balon itu kedua copot. Oh neng, Awas Jan. Berantem pelan-pelan aja BPJS kagak, biar lu kagak. Ini mau itu terima kasih nih. Jangan gerimis kalau Oleh. Jangan Iya. Balas, balas, balas. Anak cebong BDM kan. Iya. Ikan cepat jangan dimatiin. Jangan dimatiin. Iya jangan. Kalau pertarungan mau emang gampang. Iya. Bagus sekarang kita buktiin. Sikat. kagak bisa, bisa lebih dua. Kendangnya mana kendangnya nih kendangnya? Nah. Gua takut betok burung orang doang. Gua takut gua betok burung orang doang. Jatuh keluarin, sundul. Ketukar. Gua ngomongin bisa megangnya, megang di depan gua takut salah. Bukan bini muda, bini tua kagak ada akur-akurannya ah. Oh, iya dia. Itu maju lawan siapa? Bang, ayo abang lawan saya nih. Lawan siapa? Mana saya tahu dulu. Bang, bang kasih kobiatoin apa bang itu? Diem aja. Masih ada bang, jawaban abang. Masih ada bang. Nah, bang, bang, orang terbang mobil. Itu. Mantap. Mana lawan gua? Gua. Lu gak takut sama gua? Kagak. Nih bang, lu kenalin nama gua Paki betapanya di atas papan. Ya. Udah banyak orang yang nguji lantaran gua dibacok kagak mempan. Waduh. Sakti berburu. Bro. Oh, lawan. Eh bang bintang sawan awan ane hitung beribu satu. Maksudnya abang? Berapa banyak ama punya jagoan ane ada bin satu persatu. Kasih bayaran dong sama gua. langit masih tetap berbintang. Ya. Ini kiri, ini kanan masih tetap bertulang. Bang, lu kalau ngomong jangan salah nantang. Tadi sini gua depak jatuh ke jokang. Buset. Songong amat. Gue di jatuh melengkang. Ayo, ayo, udah. Ayo, Berantem setan. Berantem. Ayo, bikin agak topeng. Bisa bicara barang itu biar lu pada berantem bukan lu pada koko. Ya berantem bukan bisa. Eh bang, jalan-jalan ke Muara. Lu mau jalan-jalan kemana kek? Lu mau jalan-jalan kemana? Lu mau bilang terima kasih. Lu kenalin gua Jawara dari Tanah Jati Asli. Berantem. Berantem. Nih. Kalau di situ. Mukanya gua lihat buset. Bang, siapa tahu namanya tengah hari bang, paling enak duduk kopi. Iya, gua tahu. Dini hari musik kayak tanpa paksa paling pantang kayak buat hari. Jadi ini rombongan lu nggak boleh masuk juga. Terusin. Terusin. Eh bang, sini bang. Apa bang? Abang, abang mulu lu. Kapan dia kawin sama empau lu? Abang aja. Facebookan. Eh, mama pakai baju hitam. Gak pakai lama-lama, lebih baik kita berantem. Lu jangan sombong lu sama jadian gua. Kagak kejar kawan, kagak kejar. Ya bener, semalam latihan emang begini. Ini sibuk beralasan. Woi, Makanya kalau latihan orang itu datang ke lu. Jangan langsung duduk mulus ya. Makanya kayak gitu TikTok ya. Salam dari Spotify. ini habisin langsung ya. Habisin. Lu ngomong habisin, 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 habisin lawan. Kagak ditawain aja, Bang. Ditawain aja. Lu. Kamu berantem dulu. Kagak ah. Oke, oke. Habisin ini ya. Tadi ngomong habisin. Tadi udah dikit aja gua habis tuh. Udah kamu banyak buat apa? Kang Toprak bekas kemarin. Kemarin habis pada bondas tuh. Lu nggak mengapa beres selesai 7,5. Iya. Bagian nomor 75. Ini yang kalau dulu. Menang ya, menang ya. Sampai lupa, ambil media. Dia salah naruh tempat tadi. Gua kagak dapat tempat di sini kata gua. Udah saya kasih kode nggak peka dia. Tempat salah mulu. Bagaimana Bang? Jawaban abang udah bakal kalah semua boleh masuk? Iya bang, saya boleh bang. Boleh masuk? Iya bang. Ya sebelumnya kami dari Palang Pintu Al-Kafi mohon maaf kalau datang kemari bukan bermaksud bersombong-sombongan, bukan berarti mau gaya-gayaan, karena kami hanya menjalankan tradisi. Ibarat kata pepatah buaya binatang melata mencari makan di pagi hari, ada budaya kalau kita jaga, kalau bukan kita siapa lagi gitu. Jadi tradisi datang, saya mohon selamat panjang ya, karena saya mau pulang cuma kali ini tradisi, jadi kami serahin ya. Ya dan saya mau pulang aja dan saya udah dikelapin jauh sih, loh. Saya kan tidak ada. Orang udah ngomong kita udah kelar bang. Udah latihan lu. Kan bukan apa-apa kalau jadi kan bukan lagi sama orang. Apa ya? Juga rugi. Bang, Untuk adik-adiknya minggir, nanti makanya ke situ. Apaan saya belum nyuruh saya? Lu kata berantem itu. Bang, udah sembarangan aja sama jagoan ini tolong berpikir. Bang,